Watinda ata mũno mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV, nĩna wĩkwatyo nĩwĩthĩwa na mũthenya wa kwaĩla. Nĩnokĩthya na nũthokya tũũmanyĩthya nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 3, na aa nĩ katĩ wa maũvoo ala tũkũmbanĩsye. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Ũla waĩ Prime Minister Raila Odinga kũthyũmũw'a ũmũnthĩ Opodo Farm kũya Bondo kaũntinĩ ya Siaya. Mũsyĩ wa Raila kũmũmeta maiweta vai ũtw'e ũnaumasya atambĩte ũkũlya ũtao. Ruto kũweta kyama kya ODM kĩkaseũvya silikalĩ 2027 kana kĩthĩwe silikalĩnĩ ĩla ĩkethĩwa vo. Na nthĩnĩ wa ĩkũmbĩ ya siasa, twĩkunĩkĩla ũnĩ wa ũteti na ũteti wa Kenya na silikalĩ ya broad based. Vilingi wa maũvoo. Nĩnaũthokya tũũmanyĩthya Sharon Ndinda nũkũndetheesya kũnengelelya maũvoo kwa nzĩa ya meko. Nyie nĩtawa Betty wa Mwania. Nthĩnĩ wa ĩkũlyo yitũ ya ũmũnthĩ, we wĩona ũteti wa nthĩ ya Kenya wĩtha ũilyĩ ata vate ndongoi ya ODM Raila Odinga? Wĩona ũteti wa nthĩ ya Kenya wĩtha ũilyĩ ata vate ndongoi ya ODM Raila Odinga? Wĩtũma ũsũngĩo waku kwĩsĩla nambanĩ ya ũtũmani mũkuvĩ 23915, na ĩngĩ kwĩsĩla nthĩnĩ wa mĩtandao itũ ya mĩkũmũkanĩlye, nĩtũkwĩtha twĩsisya mosũngĩo maku. Nĩnaũthokya tũũmanyĩthye. Twambĩlĩlya maũvoo maitũ nĩ kana ũla waĩ Prime Minister Raila Odinga nĩwathyũmũw'a kwĩ ũmũnthĩ mũsyĩ kwake kũya Opodo Farm, Bondo, nĩ kaũntinĩ ya Siaya, ainengwa ndaĩa syonthe sya kĩjeshi, mavuti 17 maitũĩtwa kĩsevenĩ kũmũnenga ndaĩa syake. Atongoi me kĩvathũkany'o ma nthĩ ya Kenya na vamwe na nthĩ yonthe nĩmevikĩte kyathĩnĩ kĩĩ. Meshack David na maũvoo. Moving from dusty Kamkunji grounds to a meeting in diplomatic circuits. Makili ma ene nthĩ kĩokonĩ kya kwamũkĩa ũmũnthĩ nĩmeĩtambũkĩte kĩwanzanĩ kya kĩmanyĩsyo kya Jaramogi Oginga Odinga mũsyĩnĩ wa Bondo, kyathĩnĩ kya kũmumasya ũla waĩ minista mũnene vaa nthĩ ya Kenya, Raila Amolo Odinga. Nataka nimheshimu Mama Aida kwa kutusaidia kuchunga huyu kiongozi wetu, watoto wake, by standing with their father, familia nzima ya Jaramogi for the contribution they have made and for allowing Raila to be part and parcel of many families, not just the Jaramogi family. He became part of the family of Kenya. Today here we have leaders from across Kenya who associate with Raila Odinga, who have been mentored by Raila Odinga, who are supporters of Raila Odinga. I must thank his security people, Maurice Ogeta especially. Thank you very much, Maurice, for standing with Raila always. He stood for a lot of things. His spirit is unbwogable. Raila suffered. He had a checkered career. But one thing, Raila never allowed the history to hold him prisoner. He never took his challenges as a life sentence. He stood up, walked, and moved further. We are here because Raila lived in this country. Kyathĩnĩ kĩĩ kĩla kĩvikĩtwe nĩ atongoi kĩvathũkany'o evo Mũsumbĩ William Ruto, Mũsumbĩ ũthyũmũĩe wĩa Uhuru Kenyatta, na mũtongoi wa kyama kya Wiper Stephen Kalonzo Musyoka, kyanzisye mwendo wa saa 3 sya kwakya kĩyambĩlĩlw'a na ndaĩa sya kĩjeshi. I want to talk to Raila because I never get this time again. You know, we called you Joshua. We never got to Canaan. There were indeed crocodiles across the River Jordan, as we used to say. Lakini, I've seen in the printed program, you even paraphrase the late Martin Luther King. You've been to the mountaintop. You've seen the promised land. And you may never get there with us. But we have to get there on your behalf. I give you my pledge, those values you stood for, the tears, the pain of a stolen election, as my brother Jim Orengo has said, elaborated. That pain will not be in vain. The nation is gathered together. Maofisa ma jeshi nĩmamũnengeleelya mũka wa mũtũtia Ida Odinga kĩvendela kya nthĩ ya Kenya kĩla kĩvw'ĩkĩtwe ĩsanduku ya Raila ta wonany'o wa ndaĩa ya maũndũ ala Raila ũnekĩte vaa nthĩ ya Kenya. Ida na andũ ma mũsyĩ, Mũsumbĩ William Ruto, Mũsumbĩ ũthyũmũĩa wĩa Uhuru Kenyatta, mũnene wa ita Charles Kariri, spika wa mbunge nene Moses Wetangula, na mũnyanyae wa mbunge ya katĩ Amason Kingi mainengane ndaĩa sya malaa kũla kwĩ Raila. Kwa viongozi mbalimbali, kanisa na familia, tafadhali. Minista ũũ wa tene nĩwanengwe ndaĩa sya kĩjeshi sya kũkũnwa mĩsinga 17 kavindanĩ kala ũkũthikawa. Raila athikawa vakuvĩ na kavulĩ ka ĩthe wake Jaramogi Oginga Odinga na nyinyia wake Mary Odinga kĩsionĩ kya Kang'oka Jaramogi. Raila ũla ĩna ũkũũ wa myaka 80 anakwie kumanwa na ũwau wa ngoo kũeka kũkũna kana cardiac arrest Wakatatũ mũvĩtu mũsyĩnĩ wa India. Na mathiko make matwaiwa nthĩnĩ wa masaa 72 kwĩanana na mwamũlo wake. Lord, have mercy. Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV, nĩĩtawa Meshack Nzei wa David. Tũisonga na mbee nĩ kana nthĩnĩ wa kyathĩ kya mũthya kya kũmũmaasya ũla waĩ Prime Minister mũtũtia Raila Odinga, andũ ma mũsyĩ wake nĩmamũmeta na kũmũweta ta ĩ ngelekany'o nzeo ũkũũ na eũsũĩtwe nĩ wendo kwĩ andũ ma mũsyĩ wake. Matongoew'e nĩ Ida Odinga, mũka wa mũtũtia, aiweta kana ona kethĩwa Raila Odinga eĩ vata na maũndũ ma kĩũteti, nĩenengete mũsyĩ wake ũito na kũũia mũsitalĩnĩ wa mbee. Boni Mũtĩsya na maũvoo. Mũsyĩ wa mũtũtia Raila Odinga nĩwamũkatha ta ena wendo mwingĩ na kũsisya maũndũ ma mũsyĩ wake ũte na maũndũ ma kĩũteti. Now, juggling the family life and public lives exert extreme pressure and demands on us from time to time. I know most of the time we used to say Raila is more of public life, political life, than he is for family life. But every time he came, he gave us what we deserved. I remember he attends to each one of us individually according to our needs. And that is not only his children and grandchildren, but also to his brothers and sisters. Ida Odinga aiweta kana Raila ethĩĩtwe aikũlya mwana-a-ia maũndũ kĩvathũkany'o na ndeũmũtia ona kwa ĩmwe ta nzĩa ĩmwe ya kwonany'a wendo. But I think the next person after loving me, the other person that he loves, leave alone his children, is Doctor Oburu. Raila would not do anything without consulting with Doctor Oburu. Bye bye to my brother. Bye bye, my best friend. Bye bye, my confidant. Bye bye, my everything, my advisor. And I would want to ask God the Almighty to put your soul in peace, and please greet for us our people who went before you. Syana syake imũkatha ta ũnamanengie maũtũĩka kĩvathũkany'o na kũmasomethya ĩũlũ wa mĩkalĩle. You gave all of us your life. You stayed with us and you showed us how to live a good life. And for that, we are extremely thankful. Erokamano, Baba. Baba, you left us with your vitendawilis. We will miss them. We'll miss your fun, your joy, your laughter, and we'll greatly miss you and all the dancing styles that you used to have. Erokamano, Baba. You taught all of us the constitution and how to be lawyers and to follow and stand for what we know. Our father was someone who believed in us as individuals. As many who have spoken ahead and those who will speak after will let you know. And that is why today we have friends from all over. Our father listened keenly to what we had to say individually, after which he helped us sharpen our ideas. Thank you, Kenya. God bless you all. God bless the Republic. God bless Baba's legacy. Long, the king is dead, but long live the crown. Mwĩĩtu-a-inyia wa Raila, Ruth Odinga, nake aiweta kana ekalĩte ilungu yĩasa na Raila nthĩnĩ wa kwĩsĩla maũmũ kĩvathũkany'o ala mekũmbĩile ndongoi ĩno mũtũtia. I'm the one of the first women who was said that I was with my brother while he was picked to go to detention. I was forced by the society to be one of the first women exilees. I went living in Uganda, Tanzania, and ended up in Zimbabwe. When my brother was supposed to be taken back to detention in 1990, he was asked where he wanted to go. He said, "I'm going to Norway to my sister." Raila became a refugee in Norway, staying with me, Ruth Odinga. Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Asante sana, kwaya, tunapoendelea. President William Ruto nĩwaweta kana kĩkw'ũ kya ndongoi ya ODM Raila Odinga nĩ ũkũno mũnene kwake. Aineenea kĩmanyĩsyonĩ kya Jaramogi Oginga Odinga, vala kyathĩ kĩĩ kya mboya na sya mathiko kyatwaĩiw'a Bondo kũya kaũntĩnĩ ya Siaya, nĩwaweta kana ĩndĩ kyama kya ODM kĩkaseũvya serikali ya 2027 kana kĩkeethĩwa nthĩnĩ wa serikali ĩla ĩkethĩwa vo. Mũlei Mũlinge nũkũelesya. Aivingũa ũneeni wake na kwamba kũmũmeta Prime Minister mũtũtia Raila Odinga, President William Ruto nĩwaweta nzikayo syake sya kũthũkũma na Mister Odinga syambĩĩsye myaka ĩtatũ ĩtina wa ũsakũani mũvĩtu wa mwaka wa 2022, vala Umbula ta wamũkũnĩie simũ na kũmwatha kwaĩlya maũndũ onthe ala wakosiwe ĩvindanĩ ya ũteti wa vau mbeenĩ. Ndugu zangu waombolezaji, Mama Ida, I have discharged my responsibility to a friend, to a brother, to my mentor, a man I went to his school. Wengi walijaribu kuniambia ya kwamba Raila hakukuwa rais, kwa hivyo heshima yake ishushwe chini kidogo. Mimi nikawaambia, hata kama hakuwa rais, he was the people's president. Na kwa hivyo apatiwe heshima ya kutoshana na rais. Nthĩnĩ wa kĩla kyoneka ta nzikayo sya President William Ruto kũendeea kũlikya ĩlembeta ya Nyanza Box ĩla ona yanambĩĩsya kwĩka ũu kwĩsĩla mũtũtia Raila Odinga atanamba kũtiwa nĩ thayũ. William Ruto aiweta nũkũĩkĩĩthya ũsakũaninĩ twendete kyama kya ODM kĩla Odinga ũnatongoesye nĩkyaseũvya silikalĩ kana nĩkĩkwĩthĩwa kĩlungu kya silikalĩ yake. Najua ya kwamba mimi ni kiongozi wa chama. Together, ODM must be strong as we go to 2027. Together, ODM must be strong as we go to 2027, because that is the way we are going to have a strong government. Political parties are the foundations of any meaningful democracy. And therefore, the future of ODM, the strength of ODM, the well-being of ODM matters a great deal to me, because that is how we are going to have a strong nation, by having strong, vibrant national political parties. Kwa hivyo, wana ODM, ile kitu mimi nataka niwahakikishie, kwa mapenzi ya Mungu, ODM will either form the next government or be part of the next government. Vala yema kwĩkya ngundi kwa ngalĩko ya ũlei, President William Ruto aweta ndesa kwĩtĩkĩla ĩlembeta ya Nyanza kana kyama kya ODM kũlika ngalĩkonĩ ĩsu ya ũlei. Ile kitu siwezi kukubali, ile kitu kwa heshima ya huyu shujaa wetu, ile kitu siwezi kukubali na nitafanya juu chini, Mungu anisaidie, ni wale ambao wanataka kung'oa chama ya ODM na kwenda kuchezea karata ya upinzani kule nje. Hiyo haitawezekana. Si tukisema ODM tunasema tuko tayari? ODM. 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 Muko tayari? Muko tayari? Tuunde serikali 2027. Ndilivoti ya Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Mũlei Mũlinge. Ũteti wa mesa nene, kula nene syũkĩte wĩkwatĩwa kũalyũka mũno ĩtina wa kĩkw'ũ kya mũtongoi woo Raila Odinga, ũla wathikwa kwĩ ũmũnthĩ mũsyĩ kwake Opoda Farm Bondo nĩ kaũntĩnĩ ya Siaya. Makinya ala mekwambĩĩa mbee wa nyũmbanĩ ya ODM, nguthu kĩvathũkany'o, ODM syĩ na mĩũngamo kĩvathũkany'o ĩũlũ wa nzĩa ila kyama kĩĩ kĩkũatĩĩa. Ngalĩko ĩmwe yĩweta yĩendeea kwĩkala silikalĩnĩ ya broad based, ngalĩko ĩngĩ nayo nĩyĩvĩtĩte kwĩkĩĩthya ODM ndĩyakata kyama na kwĩyũngamĩa na kũkitĩa ũsumbĩ wa mwaka wa 2027, vala nguthu ĩla ĩngĩ ĩkũvikĩa oyu ĩtanamba kũtw'a sila yenda ODM yose mũkondo wĩva. Benjamin Mwaka nũkũelesya nthĩnĩ wa ĩkombe ya siasa. Ũteti ĩtina wa kĩkw'ũ kya ũla ĩ mũtongoi wa kyama kya ODM Raila Odinga wĩkwatw'a kũalyũka kwa kĩlungu kĩnene mũno, na maseso ma kũthanĩa ODM nĩmambĩĩie. Makinya ala manenganĩte signal kĩvathũkany'o kwa aatĩĩi ma kyama kĩno. Nĩ kumanwa na maũneeni aa elĩ ma mũtũtia Raila Odinga syathĩnĩ ilĩ kĩvathũkany'o, mĩthenya mĩvũthũ mbee wake kũwaa na kũsembwa kwĩtwa kũya India, ala yu maendee kũete mũvwavwano nthĩnĩ wa kyama kya ODM na silikalĩ ya mawele ya broad based ĩla ĩseũvĩtw'e na kũũ kũmwe kwa ODM. We will be able to move beyond 2027. I'm confident we will move beyond 2027. We have not passed any resolution as a party to say how we are going to go into the elections of 2027. So wherever you are, don't commit the party to some things which have not been discussed. We are ODM. Who's told you that ODM will not have a candidate in 2027? Who has told you? Nĩ ũvoo wĩ ũtheinĩ kana nguthu ĩmwe ya aatĩĩi ma ODM, na mũno mũno ala methĩĩtwe maiya mathuna silikalĩnĩ ya broad based, nĩmevĩtĩte nĩmekũendeea kwa vinya w'onthe kwĩkala na ODM ũnyanyanĩ ũũ woo na silikalĩ ya President William Ruto, oyu na nginya mbee, o ũndũ ũmwe na ĩtina wa kura nene syũkĩte sya ũsumbĩ wa mwaka wa 2027. And I remember him speaking at the burial of the late Dr. Phoebe Asiyo, and he said he made a clear decision to work with you for the stability and unity of the nation inside the broad-based government. That is the last standing instruction that Baba gave us. And as a people and as a party, that is where we will stand. Before Baba went, he showed us the way. He brought us to the broad-based government. And I want to tell you, that is where we are. Tunasema hivi, mwaka 2027 hatukai katika upinzani. Mwaka 2027, we will not be in the opposition. Mambo mawili yatafanyika. Agosti tunapiga kura. September, we are either in government or we are government. For those who stood with Baba, we shall never forget. He left us in broad-based, we will remain in broad-based. Fare thee well, Baba. Raila showed us before he died that he wanted us to be in government. As a community, as a party, we will be in broad-based government. We will support broad-based government. Wakati nilikutana na yeye mwisho, alisema sisi tutakaa kwa broad-based government na tuunge mkono Mheshimiwa William Ruto. The only lasting tribute we can pay to Baba and to perpetuate his legacy is to enhance and continue with the partnership that he started with President William Ruto. I was taken to government of William Ruto by Raila Amolo Odinga. And Your Excellency, that is where I belong and that is where I shall stay. ODM ona kuma tene yĩthĩĩtwe na amemba aingĩ anene kwa anini ala methĩĩtwe mate kwina wathi wa broad based. Aingĩ moo nĩmatũmĩa kyathĩ kya ũmũnthĩ kya mathiko ma mũtongoi ũũ woo mũtũtia Raila Odinga kũlũmĩlĩĩlya mayũmbanĩtye kũĩsanĩa mbokanĩ ĩmwe na ũtongoi wa President Ruto, maiweta ta kyama ve na vata wa kwĩvanga o namo kũmantha ũsumbĩ mwaka wa 2027 ta syama ila ingĩ. Baba Raila Amolo Odinga alizungumza wazi mbele ya nchi nzima tarehe 22 mwezi uliopita mbele ya hawa wabunge katika hoteli ya Agile pale Nairobi. Baba aliongea kwa kinywa chake mwenyewe. Nawaomba viongozi msiingize maneno kwa mdomo ya mtu ambaye amelala. Alisema yeye mwenyewe. Akasema kama chama lazima tujiandae kwa ajili ya uchaguzi wa mwaka 2027. Na wale ambao wanaeneza mambo mengine hapa, baba alisema, "Who has told you? Who has told you? Who has told you?" Kwa hivyo, sisi tutafuata the last standing instruction ya baba ambaye alitoa chini ya siku 23 ambazo zimepita kabla afariki. Wale walikuwa wanapinga baba, wale waliodhulumu baba, wengine wako hapa ndani. Lazima kura za 2027, sisi kama chama lazima tushinde uchaguzi huo. Ngalĩko ĩngĩ ya ODM ona kũtw'ĩka yĩ kũũ kũmwe silikalĩnĩ, yĩinamba kũtw'a sila ũnĩ woo kyamanĩ kĩĩ ĩtina wa mũtongoi woo kũtiwa nĩ thayũ. 10 points agenda ambayo ni masuala ya Wakenya. Mheshimiwa Rais, umesaidia ndugu yako vikubwa, lakini baba atakuwa na furaha sana kule mbinguni kama hiyo 10 point agenda itakamilika vile alikuwa anataka. That there are people here today, when Raila was fighting for this constitution, they said no to that constitution. In that spirit of the Luo, the Luo nation, that spirit of Luo nation is like we like speaking the truth. We like speaking the truth. We like living in peace with our brothers. We like inclusivity. Kuma alika ũtetinĩ ya mbee ta mũyumbe wa Lang'ata mwaka wa 1992 kũka kũvikĩa oyu e mũtongoi wa kyama kya ODM, mũtũtia Raila Odinga ethĩĩtwe aithũkũmana na silikalĩ sya asumbĩ onthe kuma alika ũtetinĩ, kwambĩĩa silikalĩ ya mũtũtia Daniel Moi, ĩla ya mũtũtia President Mwai Kibaki, ya President ũnathyũmũe wĩa Uhuru Kenyatta, na ĩ ya oyu ya President Ruto, na kĩkw'ũ kyake kyatia aingĩ ma aatĩĩi make mavũavũanĩte. ODM yĩ mũninĩonĩ wa mũtilikangano na ona ũnĩ wa silikalĩ ya broad based, vamwe na ũlũmu wa ũteti wa ũsumbĩ wa mũnyanyae President William Ruto wa mwaka wa 2027 wĩ mũisyonĩ mũnene. Ĩĩ nĩ livoti ya ĩkũmbĩ ya siasa, ndĩ livoti ya vilingi wa maũvoo kuma vaa kaũntĩnĩ Ilovi. Nĩtawa Benjamin Mwaka. Ĩtina wa maũvoo maitũ, twamina maũvoo maitũ nũketha kũmana nake Erastus Kĩthũku wa Nzomo nthĩnĩ wa kĩlungu kya ĩkũmbĩ ya siasa. Tũisonga na mbee na maũvoo maitũ nĩ kana ũkũno mũnene na kũtelema nĩkũneekũmĩlile nthĩ ya Kenya na nthĩ yonthe Wakatatũ kĩokonĩ ĩtina wa kũtangaaswa kwa kĩkw'ũ kya ndongoi ya ODM Raila Odinga, na ĩtina kũiwetwa kana anatĩte aweta kũthũmũw'a mbee wa masaa 72, andũ ma mũsyĩ vamwe na serikali maithooa mũtwe na kũsisya ũndũ matonya kwĩanĩsya kĩĩ. Meshack David nũkũelesya mĩvango ĩla ĩnatwaĩiw'e kuma Wakatatũ. Ũla waĩ minista mũnene vaa nthĩ ya Kenya, Raila Odinga, anatiwe nĩ thayũ Wakatatũ wa matukũ 15. mwei wa 10 mwaka wa 2025, ena ũkũũ wa myaka 80, aikwata ũiiti nthĩ ya India kumanwa na thĩna wa ngoo kũlea kũkũna kana cardiac arrest. Mũsumbĩ William Ruto nĩwatangasie kĩkw'ũ kya Raila na kũtangasa matukũ mũonza ma kũmeta na ivendela kwambatwa nusu mlingoti na mathiko make kwĩthĩwa me ma kĩsilikalĩ kana state funeral. It is with deep sorrow that I inform the nation of the passing on of the Right Honorable Raila Amolo Odinga, our former Prime Minister, Kenya's foremost statesman, and one of Africa's greatest sons. In honor of the Right Honorable Raila Amolo Odinga's extraordinary contribution to our nation, I have declared a 7-day period of national mourning, during which the national flag shall fly at half-mast across the Republic of Kenya and in all our missions abroad. Raila Amolo Odinga shall be accorded a state funeral with all attendant honors. Matukũ 16 mwĩĩ wa Raila nĩwatũngiwe vaa nthĩ ya Kenya na ndeke kwĩsĩla kĩwanzanĩ kya Jomo Kenyatta International Airport mũsyĩnĩ wa Ilovi. Makili ma ene nthĩ mayĩyumĩlya kũthokya mwĩĩ wake na kĩmeto. Vala nthĩnĩ wa ĩseso ya kũsisya mwĩĩ wake kĩwanzanĩ kya Kasarani, nduuthi syakũsĩiwe na kũlasimĩthya maovisa ma volisi kũtũmĩa nzeve ya kwĩtĩkya methoi, kũu andũ kauta meilivotiwa kũtiwa nĩ thayũ. Matukũ 17 mwĩĩ wa Raila nĩwatwaiwe mbungenĩ kwakya, na ĩndĩ kĩwanzanĩ kya Nyayo nũndũ wa kyathĩ kya kũvoyea mwĩĩ wake, kana state funeral service. Ĩseso ya kũsisya mwĩĩ, na ĩndĩ mwĩĩ wake watwawa nyũmbanĩ ya kũsũvĩa mĩĩ akw'ũ ya Lee Funeral Home. Mũthenyanĩ ũũ, andũ elĩ maitiwa nĩ thayũ nũndũ wa mũsukumano wa ene nthĩ. Mũthenyanĩ wa wathanthatũ, matukũ 18, mwĩĩ wa Raila nĩwatwaiwe mũsyĩnĩ wa Kisumu kwa nzĩa ya ndeke ya kĩjeshi kĩwanzanĩ kya Mamboleo Stadium, vala ĩseso ya kũsisya mwĩĩ ĩnatwaiwe ĩndĩ. Ũvathũkanu na mĩvango ya vu mbeenĩ, mwĩĩ wake kũkuwa na ngalĩ ũnatwaiwe mũsyĩ kwake Mbondo, kaũntĩnĩ ya Siaya na ndeke ĩsu ya kĩjeshi, na ĩtina ĩseso ya kũsisya mwĩĩ kwa andũ ma mũsyĩ na atũi yatwaĩwa. That we as Kenyans may be governed in the way of peace, love and unity. O God of the living and the dead. Mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, mathiko ma Raila nĩmatwaiwe mũsyĩ kwake Uponda Farm, Mbondo, kaũntĩnĩ ya Siaya. Atongoi kĩvathũkany'o maivika kyathĩnĩ kĩĩ matongoew'e nĩ Mũsumbĩ William Ruto, Mũsumbĩ ũthyũmũĩe wĩa Uhuru Kenyatta, na mũtongoi wa kyama kya Wiper Stephen Kalonzo Musyoka. He accepted the verdict and took up the leadership of the opposition. Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV, nĩĩtawa Meshack Nzei wa David. Savalĩ ya kĩũteti ya Raila Odinga yĩivikya mũthya kwĩ ũmũnthĩ ĩtina wa kũthũmũw'a yu ndũũ na ũnyanya wake na Kamba yambĩĩe va nginya kũvikĩĩa kũkwatwa mbau nĩ ndongoi ya Wiper Stephen Kalonzo Musyoka mavinda atatũ, wĩvo mwakanĩ wa 2013, mwaka wa 2017 na mwaka wa 2022. Joseph Kĩtheka nũkũelesya vala ũnyanya ũũ wambĩĩie. Kavindanĩ kaa ũteti wa Raila Amolo Odinga kwa ĩsyĩtwa yĩ nguma Baba wavika mũthya kwĩ ũmũnthĩ, ĩtina wa kũthikwa tĩkunĩkĩla ũteti wake wa vala ndũũ yake na ĩlembeta ya Ũkamba yambĩĩie. Raila kũvikĩĩa ũteti wake wa mũthya kulanĩ mbĩtu sya mwaka wa 2022, nũneethĩĩtwe na ndũũ nene ya kĩũteti myaka kauta na ĩlembeta ya Ũkamba. Yo ndũũ ĩĩ yaumie va? Twĩkunĩkĩla siasanĩ sya mwaka wa 2002, ĩtina wa ũsakũani mũnene ũla watwaĩiwe na President Mwai Kibaki kũtw'ĩka mũsumbĩ, ungu wa ngwatanĩo ya kĩsiasa ya National Rainbow Party Coalition, wenda NARC, ũsakũaninĩ ũla Raila wakwete mbau Kibaki, na Ngilu kũsakũa ta minista wa ũiiti, nĩvo ũnyanya wambĩĩie, ĩtina wa kwĩtha onthe makwatanĩte kũmũkwata mbau Kibaki, na ĩtina mambĩĩe ũthũkũma silikalĩnĩ ĩsu. Ĩtina wa vu ĩngĩ, Ngilu, ũla nĩ mwana wa kuma vaa Ũkamba, nĩwaendeeie na kũthanthasya ndũũ yake na Odinga, vala twavika ũsakũaninĩ wa 2007, ũla waĩ mũvyũ mũno, weeyumĩlisye wandanĩ na kũtangaasa kũkwata mbau Raila Odinga kwĩsĩla kyamanĩ kyake kya ODM, Vala ĩtina wa ũsakũani ũsu kwesie ũkũsĩwa nduuthĩ mbingĩ, mpaka kũtwaĩĩsw'a kwĩthĩwa na serikali ya nusu mkate katĩ wa Mwai Kibaki na Raila Odinga, vala Ngilu walikile silikalĩnĩ o ĩsu ena Raila na kũtwaĩĩsya nĩwe mwanya wa minista wa kĩw'ũ na ũng'ithya. Makũsisya vala nganda syĩkĩlye oyu at the moment. Kuma vau twalika ũsakũaninĩ wa 2013, ndũũ ya Ũkamba na Raila nĩyambĩĩie ũthanthaa ĩngĩ, vala mũtongoi wa kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo wa Musyoka, wakwatanie na Raila na kũtangaasa kũkitĩa ũsakũani ũsu. Kalonzo e mũnini wake, Ngilu aimakwata mbau vala maaisye ũsakũaninĩ ũsu. Kyama kya ODM kĩyasya kĩkakwata mbau Kalonzo ũsakũaninĩ wa 2017, ĩndĩ ĩtina mambĩĩa ũkeũka. Na ĩndĩ 2013 naisye Raila na andũ angĩ mwasya, o, ũkethĩa Kalonzo aũngamie na Kibaki ĩ, kana akaũngama na Raila ĩ, ndĩthĩa Kenya yathi naĩ. Nasyo, okay, sawasawa, tũkwatane ĩndĩ. Na twasinda, na twalea ũsinda. 2013, 2017, twasinda, na twalea ũsinda. Jamaa ana moyo. Jamaa ana ukakamavu. Jamaa ni mtu ambaye unaweza kumwamini. But Kalonzo made a decision to support Raila. He made that decision to support Raila. And I thank him for that, because it was not an easy decision to make. Ndũũ ya elĩ yathelela vau, twavika ũsakũaninĩ wa 2017, ndũũ ya mbaĩ ya Mũkamba na Raila yaendeea ũkũsĩĩwa, Raila aitangaasa ĩngĩ kũũngama na Kalonzo ta mũnini wake ũsakũaninĩ ũsu, vala maaisye kĩvĩla kyu kwĩ President ũthyũmũe wĩa Uhuru Kenyatta. Vala Raila maandĩkanie na ũtongoi wa kyama kya Wiper kana akamũkwata mbau Kalonzo ũsakũaninĩ wa 2022, ĩndĩ yavika ũu walea kwĩthĩwa. President. Wone kana nũkũkoleanete na myaka 5. Ala na myaka 5 ngenũka yu nye nasye nakola. Nenũke kwitũ Isikuru. Kana ti w'o? Lakini kũu kwĩnũkĩka. Andũ ma Kenya, ethĩa na Kalenjin, twatetheesya Moi myaka yonthe. Nĩw'o kana ti w'o? Nĩ minister wa Moi wa foreign affairs, wa kĩsomo, wa minister wa utalii. Namũtetheesya. Lakini ũkaũngana chenga ĩvinda ya Uhuru. Nũnaende twendaa twĩthĩ na Uhuru Kasarani. Ketha Moi wetĩkĩlile, wĩthĩa nasindie Uhuru. Ũkamba nĩwaendeeie kwĩthĩwa ũũngamĩte na Raila ũtekũnũa, ĩndĩ tũivikĩĩe ũsakũani mũvĩtu wa 2022, Kalonzo aitangaasa we ndwĩyũmbanĩtye ũkwata mũndũ ũngĩ mbau, na weethĩa ũnyanya wa aa elĩ nũkwenda kũolekanga vamwe na kyama kyake. Mimi nikidhani Raila atasema safari hii Kalonzo tosha. Lakini sikiza, sikiza, kwa roho safi, kwa roho safi, Wakenya nasema Raila Odinga tosha mara ya tatu. Twĩ o mwakanĩ ũsu, ũteti wa 2021 nĩmakwatĩanĩie vala ũtongoi wa kyama kya Wiper, ũndũ ũmwe na ndongoi kuma Ũkamba, nĩsyasukumĩisye mũno Kalonzo ethĩwe mũnini wa Raila ĩngĩ, ĩndĩ vesa ũvikĩĩa vandũ matw'ĩka no kwĩkiwe interview sya ũla ũkethĩwa e mũnini wa Odinga, vala masakũie Martha Karua. Ĩndĩ o na ũu wĩ o vo, Kalonzo ndaakw'a ngoo, vala mbaĩ ya Mũkamba ĩnaendeeie kũũngama na Raila mbaka ndatĩka syake sya mũthya ũtetinĩ wake, o na kwĩthĩwa Raila asyokie aasya kĩvĩla kyu kwĩ President William Ruto, na ĩtina ũthi kũthũkũma nake kwĩsĩla kĩla meũkĩta broad-based government. Kalonzo aileana na kĩĩ na wĩ na ũatĩĩi wake mũno mũno kuma vaa ĩlembetanĩ ya Ũkamba, maitangaasa kwĩkala nza mbikĩĩa oyu kĩkw'ũ kya Raila kwĩthĩwa vala ĩvinda kwa ĩvinda ĩthĩĩtwe na mũĩkĩĩo makasyokeanĩa ĩngĩ na Odinga, na vatonyeka amũkwate mbau o ũndũ ũneethĩĩtwe aimũtetheesya. Kalonzo ameshinda Bwana Ruto mara 10. Joseph Kĩtheka ngĩlivotia livoti ĩĩ yĩ mwanya ya savalĩ ya Ũkamba na Raila Odinga, vamwe na kũmwendea ũthyũmũo wa tene na tene mũteti ũũ wĩ nguma ngũmbaũ Baba Raila Odinga. Maũvoo asu make Joseph Kĩtheka ayĩelesya ũnyanya wa Raila Odinga na Akamba vala waumie, nĩmo matũnenga ĩvuso ya kwamba ũkunda kĩw'ũ. Twĩsyokethya tũkwendeea kũnengelelya maũvoo na twĩsoma maũsũngĩo maku kũkonia ũndũ ũkwona ũteti wa nthĩ ya Kenya ũkwĩtha ũilyĩ vate Raila Odinga. Wĩona ũteti wa nthĩ ya Kenya wĩthĩwa ũilyĩ ata vate ndongoi ya ODM Raila Odinga. Nĩ kwĩsĩla nambanĩ ya ũtũmani mũkuvĩ 23915 na kwĩsĩla mĩtandao itũ ya mĩkũmũkanĩlye nĩvo tũkwĩthaa tũisisya mosũngĩo maku. Ndũkathi vaasa, nĩtũsyokethĩtye. Nĩ ũndũ wĩthĩawa na kĩuutani, nĩ ũndũ wetae vinya na ũtonyi. If it is not mine, tell me whose it is. Nĩ maũndũ ma siasa, ene nthĩ me vakuvĩ kũmaka mũtiani. Mimi nitakuja kufanya mtihani yangu, nyinyi mtasahihisha, nikipita, mimi naendelea. Akishindwa in 2027, ako tayari kukubali na atakuwa mkulima. Nisipopita, mi naenda kulima. Ve ala malikile vo na matumbũla wĩa, na ve ala makomie kĩlasinĩ. Kama mimi ndio nilikuwa nazuia maendeleo ya Ukambani, mbona haiendelei? Nĩwavingie Ruto. Kuma silikalĩ yambĩĩa ya Ruto, ndaaũka Mũkamba kwĩka maendeeo. Gen Z nĩmamwĩte kũtũma mũndũ mũsyai. Ati mumesemaje? Wewe Kasongo! Hata Ruto mwenyewe akijifanya ndiye chairman wa IEBC, Ruto must go. Namo asyai makũlw'a measya ata? Nĩseng'a na andũ angĩ o na ayũmbe, mũndũ ayũkĩla akaneenea Kalonzo. Kalonzo ti wa kĩlasi kyoo. Kĩla mbeke mũsũanĩ wayo yu. Kĩla tũkwenda twĩenda Ruto enũke. Kalonzo nĩ mũndũ wa kwĩkwatw'a. Members of Parliament iyaĩlĩte kũthi kũkũlya development kuma State House. Hakuna mtu hataki maendeleo, lakini maendeleo ipatikani Ikulu. Ĩla ũkwĩw'a ayũmbe nakwate mateka, nĩenda ũkwĩa nĩw'o. Silikalĩ ya UDA ĩoperate ya handout. Malea kũka, ũmũne. Nĩ ĩkũmbĩ ya siasa kĩla wakyumwa kwambĩĩa saa 3:30 sya wĩoo, wĩ nake Erastus Kĩthũku wa Nzomo, vaa Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukalĩ, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa, wa kwambĩlĩlya matukũ 20 mwei wa 10 twĩ Ĩkũtha Airview Guest House kwa Kavila, kũng'ethanĩsya na AIC Regional lelũnĩ wa Ĩkũtha Girls, wa kelĩ matukũ 21 twĩ Tala kũthengeana na Flavors Restaurant, katĩ katĩ wa Total Petrol Station na Eastmart Supermarket, wa katatũ matukũ 22 twĩ Matuu Stage kwa Kinatwa Sacco Booking Office, kũthengeanĩa na Matumart Supermarket, wa kana matukũ 23 twĩ Mũlolongo, ĩtheo wa 3Ds Hotel kwa OU Automart Supermarket, kwa flyover ya Yellow, wa katano matukũ 24 twĩ Masaku Complex Inn, kũthengeanĩa na Rafi Supermarket, kũthengeanĩa na Cooperative Bank, na wa thanthatũ matukũ 25 twĩ Mũtomo kwa Francis Yanda Mutha Stage, ĩtina wa Frajan Supermarket. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ ala mavingũĩtwe kĩla mũthenya, Dar es Salaam, Ilovi, Mombasa, Masakũ, Wote, Kitui, Kibwezi na Emali, kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722 100 900, kana 0788 442 255, kana ũtũtũmĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710 99 00 88. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Edition ya katatũ ya Gavana Wavinya Ndeti Cup Football Tournament tieno. Watu wangu wa Machakos, are you ready for Governor Wavinya Cup? Kuma matukũ 20 ma mwei wa 9, twendete nginya grand final ĩla ĩkethĩwa matukũ 13 mwei wa December. Na nĩ kuma ward level, mũsindi ndasema na silingi 20,000, first runners up akathi na silingi 10,000. Lilikana nĩ aũme kana nĩ imwana o ũndũ ũmwe na eĩtu. Nthĩnĩ wa sub county level, mũsindi ndasema na silingi 200,000, first runners up silingi 100,000, na ĩndĩ nthĩnĩ wa grand final, wina kana mũsindi asembe na silingi milioni 1, first runners up silingi 500,000, second runners up silingi 200,000, ũndũ ũmwe na third runners up silingi 100,000. Tupatane uwanjani as we cheer our teams and nurture talent. Amũika na ala mendete mũvĩla, tũisisya inengo syoo, o ĩngĩ tũkavanda mĩtĩ, na o ĩngĩ twĩthĩwa na ĩvuso ya mental health sessions. Gavana Wavinya Ndeti Cup third edition, tuimarishe mazingira, tucheze ball. Nĩnaũthokya ĩngĩ twende na kũmanyĩthya maũvoo maitũ ala tũkũmbanĩsye ũtee na maũvoo makonetye kũthũmũw'a kwa ndongoi ya ODM Raila Odinga, na twĩkĩlany'e na maũvoo angĩ makonetye Mashujaa Day, nĩ kana kocha wa mathaũ ma ũsemba ma maovisaa ma ita, Doctor Catherine Makau, na ũla ĩngĩ nĩwe mwambĩlĩlya wa Care Camp ĩla yĩ Mwingi West nĩ kaũntĩnĩ ĩsu ya Kitui, nĩwawetwa ta we ũmwe ũkwĩthĩwa aitanĩwa sikũkũnĩ wa Mashujaa Day vau mũthenyanĩ wa ũnĩ, etanĩwa kũatĩanĩa na kĩthito kyake kya kũkĩlya inengo sya amũika kwĩsĩla mathaũ. Onesmus Kyalo na maũvoo. Kuma kĩsionĩ kya Kĩlĩ Mwingi ũthũĩlonĩ wa sua, kocha wa masemba ma ita sya KDF va nthĩ ya Kenya, Doctor Catherine Makau, ethĩĩtwe ngwatĩlo ya wĩkwatyo isionĩ kwĩsĩla kambi yake ya Care, vala ũmanengaa amũika movundĩsyo, vala wĩthĩĩtwe ĩmavundĩsya maũndũ ma nithamu. Kũtambũlĩkana kwake ta shujaa nthĩnĩ wa sikũkũ wa Mashujaa ũla ũtanĩwa vaa Kitui nĩ ũkũsĩ kana mathaũ nĩmatonya kũalyũla maisha na kũkĩlya kĩsio. Kũtũnga mũvea ta ũmwe katika Mashujaa Day ũla wĩthĩiwe e katika ala mananyuviwe kwĩtha katika Mashujaa Day, na kĩla nĩthĩie ngĩtũnga mũvea nĩ kwĩthĩa ta one of the heroes katika Kenya mzima, mũno numĩte Ũkamba witũ wa Kitui, ĩla nĩ Southern Region, ĩtha Masakũ, Makueni na Kitui. Nĩngũtũnga mũvea mũnene. Kũnyuvwa kwakwa kwĩtha nĩ katika heroes katika Kenya mzima nĩ wĩa ũla nĩthĩte ngĩtethya wa sports kana kũsemba, ũla nĩthĩte ngĩ sponsor syana nini kũsemba na kũsyumya katika mĩtindo ĩla nzũku maete katika sports na kũmony'a nzĩa nzeo katika sports. Catherine nĩ mũtongoi wa mũndũ mũka na ũla ũvunzĩte mĩvaka katika sekta ya mathaũ na ũtongoi wa KDF. Catherine ethĩĩtwe aimathuthya aka aingĩ kana nĩmatonya kũfanikiwa kwĩsĩla masemba ma mathaũ vaa kauntinĩ ya Kitui. Kĩla kyambĩĩe ta mathaũ manini ma masemba kambinĩ ya Care yu kĩthĩĩtwe ĩsangĩo ya kũalyũla maisha ma aingĩ. Ũtongoinĩ wake Catherine, vala amũika makwatĩte mwelekeo mpya wa maisha, vala malikĩte nthĩnĩ wa ita sya KDF va nthĩ ya Kenya na kũthũkũma nthĩ ya Kenya. Ĩla nĩthĩĩtwe ngĩthũkũma through kambi ĩmwe ĩtawa Care, ĩla nanambĩĩe 2019, na yu nĩnĩthĩĩtwe ngĩteithya syana nyingĩ na kũrescue na kũmatrain, na makavikĩwa na kũvaulu, makavikĩwa na kũthi nthĩ sya nza, angĩ makavikĩa kũsemba na makasoma, makakwata wĩa wa ita ta jeshi, ũla nyie nĩ ũmwe katika ita ya witũ wa jeshi, nĩ coach mũnene wa KDF, na angĩ makavikĩa kũlikwa na prison, angĩ tũkavikĩa kũtwaa ng'ambo, makavikĩa kwĩtethya maisha moo. So nyie ta Doctor Catherine Makau, nĩnatũnga mũvea mũnene, na mũno mũno nĩ kwondũ wa andũ maitũ ma Kitui na Ũkamba witũ nĩmethĩĩtwe manisupportĩte mũno kũnenga syana na kwitethya, na through that hard working, no nĩvikie natw'ĩka kwĩthĩa nĩ one of the heroes katika Kenya, na mũno ta Ũkamba witũ, na zaidi ta Kitui County. Ndĩlivota vilingi wa maũvoo Mũtongoi TV, nĩtawa Onesmus Kyalo. Atongoi ma ndĩni vamwe na alimũ kuma Mwala na Katangi nĩ kauntinĩ ya Masakũ nĩmenda asyai kũsũvĩa syana syoo mũno kavindanĩ kaa syĩ ĩvinganĩ ĩasa, mayendeka kwĩkala kwa vakuvĩ nasyo, kũsisya matambya masyo vamwe na kũitetheesya kũmina wĩa wa sukulu kĩthitonĩ kya kũĩkĩĩthya syana ikonya na mĩtuo mbathe. Daniel Mwongela na maũvoo. Ene syanda matongoew'e nĩ Father Stephen meelesya kana saanĩ ii amanyĩw'a maendee na ũvinga masukulu, ve na vata wa asyai kwĩyũmbany'a kũsũvĩa syana isu nĩ kenda sikalike mĩtuonĩ mbathe. Ninao ujumbe kwa wazazi kwanza. Wazazi tunaelewa kana kwamba ndio walimu wa kwanza, they are the primary teachers of their children. Tunawasihi wazazi wetu na wale ambao wanasaidia wazazi, wanaosaidia watoto wetu wanapofunga shule, wahakikishe kana kwamba wamekuwa karibu na karibu sana na watoto wao. Tunawasihi watoto wetu wahakikishe Jumapili wamejumuika kanisani, na kwa sababu ni wanarika, tuko na vipindi katika parokia zetu, makanisani mwetu, wapee watoto wetu muda wa kwenda kanisani kupokea maadili mema. Na mwisho, tunawasihi watoto wetu, wanafunzi wetu, wanapoenda likizo, watii wazazi na wanyenyekee wazazi. Yule mtoto ambaye ananyenyekea kwa mzazi, anatii mzazi, ananyenyekea kwa Mungu, anamtii Mungu, maisha yake ya hapo mbeleni ama maisha ya baadaye yatakuwa maisha mema na maisha bora. W'o ĩvindanĩ yu nĩmaelesya kana ve na vata wa ũkũnĩa syana maũndũnĩ ma mathaũ, maũndũnĩ ma ndĩni ala mekĩtwe, na kũĩkĩĩthya syana syĩsyoka masukulunĩ syamina ũthũmũo ũũ mũasa, iketha na mĩtuo myaĩlu, na iketha syĩvundĩtye maũndũ me kĩvathũkany'o ma mĩkalĩle. And we want to urge them to ensure always they know where their sons and daughters are. We want to encourage them to have them be involved in church activities so that at least they can be able to be developed spiritually and morally. I want to urge our parents to engage their sons and daughters over the holiday, to assist them in their families, in their homes, so that at least they may also gain. Our curriculum-based education is all round. It is training our young ones to become more responsible and to take care of everything at home. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ. Kwĩsĩla nambanĩ ya ũtũmani ũkuvĩ 23915, amwe katĩ wa maũsũngĩo ala matũmĩtwe kũkonĩa ĩkũlyo yitũ ya ũmũnthĩ ya kana we wĩona ũteti wa nthĩ ya Kenya wĩthĩwa ũilyĩ ata vate ndongoi ya ODM Raila Odinga. Ũmwe akasya, Mũtongoi TV, siasa sya Kenya nĩ lasima sivĩndũke vyũ. Raila was unstoppable man. Nĩ Nathan kuma Mũtitũnĩ, Ngelani Ward, Masakũ. Ũngĩ akasya, Mũtongoi, ũteti Kenya no wosie mwolooto mweũ, maũvĩndũku ma syama na ndongoi nzaũ. Martin Kĩthũka kuma Yũmbũnĩ nĩ katĩ wa maũtũmani ala matũmĩtwe nthĩnĩ wa namba ya ũtũmani mũkuvĩ 23915. Nĩ mũvea nũndũ wa kwĩtĩkĩla tũnengelelye vilingi wa maũvoo. Ĩvindanĩ ĩte vaasa wĩtha ĩkwatĩana nake Erastus Kĩthũku wa Nzomo nthĩnĩ wa kĩlungu kya ĩkũmbĩ ya siasa. Sharon Ndinda nĩwandetheesya kũnengelelya maũvoo kwa nzĩa ya meko. Nyie nĩtawa Betty wa Mwania. Tiwa nesa.